Sí, mas tā atskerdā, kvēknis margalīts, maga obolsa, siguarulī taikī tamzerdā, saidā mahar, rammu gavlīnā, hoi, sagvīrvēlo kāco, mitkhari, rāt dagīgdījā šenšeni bīnā, dāmam tāzēt, rīstvīs hārm dgāri. Daravs tkviesā, mskāplvē momesmā, imam hūcīs dītebūlī hmā. Marat dāvēlgān, sakārtvēlo, mevāršēn tāna, mevārušēni tānam tevī, ūkūtāvī sūlī. Милорошен, танам теви, уптави соли, шен ташил сисхлит, кули срулат гардаме бана, ам кулши ме макс, шени азмумо, шени царсу.